Bonjour à toutes et à tous. Merci Pauline pour l'invitation. Je vais vous lire des poèmes extraits du texte sur lequel je travaille qui s'intitule « Géométrie du cri ». Je ne rêve plus à la même place, ne sens plus la couleur de l'eau. J'ai l'impression d'entendre la lumière du mot nuit, depuis que je parle en noir et blanc, toujours en retard sur l'extérieur. L'hiver est à ma gauche. Tombe-t-elle plus bleue, une fois tombée? Tu es quelqu'un qui retient seul la forêt. Tu vis à voix haute, à oublier le cru de la parole, ne sais pas souffrir la peine. Plus une seule sonorité d'humain dans ta bouche, mais le son de chambre froide, le cri de phrases en avance du gris après du gris. Ta bouche ne prononce pas son froid. Toi et elle, toi et une nouvelle inconnue, recouverts de vos peaux froides, de visages disparates et de métal, l'odeur qui s'apitoie, la falaise qui tombe en toi, la peau plaquée blanche, tant de verbes au ralenti, les bouches trop longues, bouches de forêt vide. Je ravale l'air de mes phrases, pour ne pas te voir. Le silence plus gris ici qu'ailleurs, entre les mains. Un silence de tête, au-delà du cri. Les rouges repoussent d'une hauteur plus cruelle que la main. J'ai rangé toute la musique d'hôpital sous mes ongles. Écoute les bruits intérieurs de la langue. L'articulation du poème le dédouble. Écriture arrière toute, mots trahis, la bouche rouillée comme une lumière mal parlée. Écoute le bruit sec du soir sur la langue, comme il s'y brise, et ta peine qui racle. Elle me regarde de l'autre côté de sa voix, l'œil lavé de sa blancheur, le visage à la couleur du cri, l'odeur des hachures, la bouche inexplicable, et les yeux en dedans. C'est la 7e première fois, entre elle et l'arbre. Nous occupons le même faible souvenir. Nous vieillirons 3 fois. Avant, avant, avant. Nous recompterons un à un tes doutes. Nous retrouverons ton angoisse si belle, la virgule entre chaque chose, la décimale du vivant, pour que vos noms ne soient plus prononcés. Il reste un arbre à éblouir. Elle ment la même histoire, se prend pour le milieu, porte la folie en robe, la langue insecte. Il y a trop de regards dans ses yeux qui voient avec lenteur les bruits de l'angoisse sur les mains déformées par la blancheur. Oubliez sa respiration qui commence par un do, les petits insectes d'ombre qui s'amusent sous sa peau, la mort qui remonte le long de sa nuque. La pluie et la main se ressemblent. Il tutoyait les choses en avant du moi. Le sujet est irrégulier, le ciel et la main, et son pronom de l'autre côté. J'ai raison de la ligne, j'ai raison du souvenir qui divise. Quand ton visage était encore ton visage, et non celui de ma faim. Je respire fort entre chaque chose qui n'existe pas, de vertical en vertical, me reviennent vos noms. Tes mains ont marqué la fin, la voix écrasée sur le volant, arbre, voix, cri. Le doute qui accélère. Je crève des phrases une à une, dans des bruits de ciel bleu. Tu prends le poème pour une prière métallique. C'est une science pauvre du voir, l'écoute de la lumière, la fumée semi-automatique au-dessus. J'ai regardé longtemps, la fin s'y découper. Ta parole rappelle la forme brève du chuchotement entre 2 peupliers, une bouche à peine, le rire dehors divise le cri en 2 corps morts. Tout disparaît, les visages et les solitudes, les bleus et les rouges imprononçables.
J'ai reconnu le ciel à son premier cri. J'entends ce que tu ne pleures pas. Tu tombes de rue jusque rouge. Le paysage va plus vite avec toi. Tu marches sur ma voie, tant d'inconnus sous tes pas. Tes lèvres commencent à me voir. Je te raconte cette histoire à forme de pluie, déjà de ciel, pour autant dire que dure. Tu blesses le couteau. Des mots de plusieurs bouches poussés hors d'eux-mêmes, cris indemnes, petite musique de chambre froide. Tu découpes la silhouette du choc, comme ton animal. Ton cri avale le couteau, la nécessité du vide tombe en toi.